Hola, ¿cómo están? Bienvenidos al capítulo número 6 de Comiendo con el Zar con los amigos de 8TV. Ya no estamos en Valencia, ahora estamos en el municipio de San Diego. Hoy vamos a comer VIP porque la Navidad no puede ser de otra forma, así que acompáñanos. No queremos finalizar la Navidad sin tener una experiencia VIP aquí en el municipio de San Diego, donde los amigos de Caoba Gourmet, su restaurante Tami. Tienes 3 opciones para disfrutar. Tienes la terraza, el lobby y el VIP. Acompáñenme para que lo vean. Este espacio lo puedes reservar para cualquier ocasión. Puede ser un aniversario, puede ser una petición de mano, puede ser una grabación, puede ser un cumpleaños, lo que tú quieras. Así como está aquí, un ambiente muy cálido, muy acogedor, muy sabroso y muy VIP. Tenemos hoy una sorpresa y tenemos una persona que viene a cumplir su año y no sabemos, viene a celebrar su cumpleaños y va a estar aquí bien atendida con todo lo que tiene Tami para ustedes. Bueno, ya entrando en caliente, aquí me encuentro con el chef Pedro. Él nos va a preparar el plato de la casa, el Caoba Gourmet, ¿correcto? Sí, señor. Bueno, explícanos aquí a todos nuestros seguidores de qué trata. El Caoba Gourmet es una cama de cangrejo con queso crema, aguacate, camarones temporizados. Un rol totalmente pura proteína. Queso crema. Aguacate, camarones tempura. Ok. ¿Este es el rol más pedido por los clientes? Sí, señor, el más pedido, el dame otro. Ok. No te pego como uno solo entonces. No, no te pego como uno uno solo. solo. Chévere. Y aquí lo llevamos a temporizar otra vez. Ok. Mientras el rol se está temporizando, vamos picando lo de la ensalada topping del rol, que es salmón, atún, guacame, cangrejo, Esto se ve que va a quedar muy apetitoso. y pulpo, sí, muy bueno. Le colocamos salsa Spy de la casa. ¿Picante o no pica mucho? Sí, es un picante dulce, muy bueno. Revolvemos. Mira, me informa que ya está llegando el rol temporizado. Sí, ya llegó el rol temporizado. Ok, ya la ensalada está lista. Ahora, bueno, A picar. a terminar de ensamblarlo, por llamarlo de alguna manera. Escuchen ese crunch. Ok, ahora entonces viene el topping, ¿no? El topping de rol, que es la ensalada. Bueno, ya saben por qué es el rol más pedido por toda la clientela aquí. Ok, ahora vamos a preparar el tuna Alaska. Tuna Alaska. Ok, eso lleva Lleva queso crema, aguacate, atún, salmón.
con topping de salmón y aguacate coronado con guacame. Perfecto, vámonos a la obra entonces. Listo, y ahora lo vamos a coronar ¿con qué, Pedro? Con guacame. Ok. Bueno, ahora vamos a hacer un rol dinamita clásico, al estilo caoba. ¿Qué lleva? Queso crema, aguacate y ensalada dinamita. Manos a la obra, pues. Bueno, ha llegado el mejor momento de la noche. Ya estamos en el VIP de Caoba Gourmet, en el restaurante Tami. Así que bueno, salud por eso. Ya ha llegado el momento de degustar. Adelante, amigo. Vamos aquí con la salsita de soya. Vamos a probar. Feliz Navidad. Ya saben, no es mi cumpleaños, pero bueno, se están adelantando, falta poco. Los que me conocen saben que el Niño Jesús y yo tenemos ahí un parentesco. Así que ya saben que aquí en el municipio de San Diego, en la organización El Remanso, se encuentra Caoba Gourmet, un restaurante que tiene su especialidad en comida japonesa y también al grill. Y aquí tienen 3 ambientes, como ya lo saben. Están abiertos todos los días y también lo pueden pedir por 8, la super app. Pide, disfruta y repite. Y yo voy a seguir repitiendo.